vez vamos a sacar la perla de un BlackBerry para su reparación. Por esto necesitamos un BlackBerry al que no le funciona su perla, aunque este sí, y un pequeño desarmador. Primero vamos a apagar la BlackBerry retirando la batería. Para sacar la perlita, lo único que hay que hacer es un poco de presión y palanca sobre el embellecedor que tiene la carcasa de la BlackBerry y levantarlo. Hay que procurar no insertar mucho el desarmador para no dañar nada adentro. Luego abajo podemos ver que ya de incluso salió este pequeño protectorcito metálico que hace las veces de seguro. En caso de que se les mueva o algo, hay que recalcar que estas patitas van en la parte de arriba y abajo. Luego ya viene como tal la perla, que es esta. Para su limpieza solo basta limpiar estos pequeños rodillos negros, quitarles toda la mugre que se les acumula bastante, que en realidad estos rodillitos son imanes que le transmiten a la BlackBerry, a los sensorcitos que tiene aquí, el movimiento, ¿no? Y ya, este no lo voy a limpiar en este momento porque no hace falta, está limpio. Para limpiar es necesario un cepillito y un poco de alcohol. Para reensamblarla lo único que hay que hacer es regresarla. La misma perla tiene unas guías, estas dos líneas, bueno, estos dos topecitos van hacia los lados de la BlackBerry, ¿no? Entonces regresamos la perla, ponemos el segurito con las patitas hacia arriba y abajo. Mi camarógrafo da fe que así es más rápido. Y ya por último ponemos la parte final y ya está listo.